Dòmhnallach. An-diugh, tha panail britheamhan air leth againn. Measgachadh farsaing de sgilean, eòlas agus beachdan làidir. Nis, tha cothrom againn agallamh a dhèanamh air na ciad bhunagan againn. A bheil sibh a' coimhead air adhart airson an-diugh? Ok, gu mithid leibh. A bheil sibh deiseil? Bidh sinn air ais às dèidh facal bho na sponsors againn. Chan eil càil nas fheàrr na saor-làithean Caledonian MacBrayne. A-nis, faodaidh thusa faighinn ceithir tiogaidean airson am prìs de seachd, airson a' siubhal gu Leòdhas. Le tiogaidean Caledonian MacBrayne, faodaidh thusa dol gu àiteachan mar Caisteal Leòdhais, Clachan Chalanais, Angus Campbell's. Na caill a-mach air samhradh ann an Leòdhas, glèidh an-dràsta. Far a bheil an talamh a' coinneachadh an adhair, far a bheil cuimhne agus nàdar a' tighinn còmhla. Chan e àite ach faireachdainn. Aodh do mhòine, fàileadh na h-oidhche. A bheil sibhse sgìth de na wellies dòrainneach agaibh? Tha. Uill, feumaidh thusa Welly Kellys. Ò, abair diomaich! Tha iad spaideil agus tha iad snasail. Faigh iad an-dràsta. Fàilte air ais gu Bhunagan Steòrnabhaigh. Tugainn leamsa 's dìon cabhaig, 's thèid sinn thairis a-null. Dh'eilean uasal na Gàidhlig, rinn ar n-àrach nar cloinn. Tìr nan trèanar is calma. Agus a-nis, tha an t-àm ann an neach-bòrnachaidh ainmeachadh. Abair sgudal. Cuir machair air.